Manga bariman, miyulliya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapuas sin pagnaik-saksi' natu' pa Tuhan Rabbul Alamin, amu in siya ra in mapatut sumbahun ha kasabunnalan ha pagtag-ipunan. Sarta' siya ra in mapatut pangayuan sin katan ulu-ulu kagunahan sin bariman. Na, hitukbal natu' in pamudji kaniya iban pagsarang-sukur sin in kitaniyu yari pa masi-masi ha lawm kusug iban kasay biyubusan niya huminang sin pagtaat madtu kaniya. Damikkiyan, mapuas sin pagnaik-saksi' natu' sin in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kahinapusan Rasul, kahinapusan Nabi daak sin Allah tabaraka wa ta'ala, na in subay kitaniyu magad ha pamandu' niya. Subay kitaniyu magad ha bitikan niya, amu in siya in nagpatarrang, nagpasawa sin risala dayn ha Allah subhanahu wa ta'ala. Mahuli niya manga bariman, magmabuga' kitaniyu pa Tuhan natu' Rabbul Alamin sin mattan kabuga', sin sampurna' kabuga'. Iban واستشعروا دائما وأبدا مراقبة الله لكم. Subay natu' ini manga kakasi agama, in amu in daran natu' kananaman, atawa kan nanamun natu' in sin in Allah subhanahu wa ta'ala kikita' niya kitaniyu. In katan sin kignut kuhibal natu' kiyaingatan niya. Sibu' da in tiyatapuk natu' biya' sin wala'. In ini katan ha lawm panghati sin Allah, ha lawm pangjaga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan subay awnun sin manga sila bariman, in subay nila kananaman in sila yaun kikita' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyajajagahan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labi luba' piyapalihala' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subay natu' lagguun in Allah subhanahu wa ta'ala, sibu' da ha katampalan, kikita' kitaniyu sin manusiya', iban ha kasipukan, wayruun nakikita' buat malaingkan in Allah subhanahu wa ta'ala. Sa' manga kakasi ha agama, ingatun natu', hatihun natu' sin in Allah subhanahu wa ta'ala, kiyaiingatan niya in katan sin kignut kuhibal sin kitaniyu. Wayruun makatapuk dayn ha Allah. In kubbut sin jantung natu', kiyaiingatan sin Allah. In tali sin utuk natu', kiyaiingatan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa' mayta' laung sin Allah, hangkan subay kitaniyu mahalli', subay kitaniyu majaga in makahinang sin kabungsihan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab ha adlaw gana-gana in katan sin hinang kubbut sin atay natu', hinang sin ginhawa natu', in katan ini hipakita' da kātu'niyu sin Tuhan natu' Rabbul Alamin. Hirihil da kātu'niyu sin Allah in katan sin tungbas sin hinang, marayaw na ka atawa kan bukun marayaw. Ha parman sin Allah subhanahu wa ta'ala ha Suratul Baqarah, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Manga bariman, kabuga' kamu laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hawnu? Ha adlaw gana-gana. Ha adlaw qiyamah. Amu in manga manusiya' ha adlaw yaun, taymanghud niya, kakasi niya, kalasahan niya, asawa niya, kanungnungan niya di ha dunya. Di' na siya makaparuli. Sabab sin buga', sin siksa' sin Allah subhanahu wa ta'ala ha adlaw yaun. Na laung sin Tuhan natu' Rabbul Alamin, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabuga' kamu ha adhab sin Allah, ha siksa' sin Allah ha adlaw qiyamah. Amu in, توفى كل نفس ما كسبت. Hirihil na sin Allahu Ta'ala. Hitukbal na sin Allahu Ta'ala in hinang mu di ha dunya. Unu-unu hinang, hinang mu di ha babaw sin gumi, hipakita' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga manusiya'. إن كان خيرا فخيرا، وإن كان شرا فشر. Bang in hinang mu di ha dunya marayaw, hipakita' na sin Allah Tabaraka wa Ta'ala kaymu. Sarta' hitukbal niya na dapit pa tuu. Bang in hinang ta di ha dunya mangi', damikkiyan hipakita' na sin Allah. Hitukbal na sin Allah. Sambil in manga manusiya' imangan-angan na pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In bang man pahabaun na sin Tuhan in waktu, di' na hipakita' kanila in unu, in hinang nila, in amal nila, unu in tutungbasan niya. Hitukbal sin Tuhan natu' Rabbul Alamin in katan sin kakahinang natu' di ha dunya, ha wayruun pag-anyaya. Wayruun pag-anyaya. Unu-unu in hinang mu, amu yadtu in hitukbal sin Allah. Karayawan, bang karayawan, ha di' kahilangan, di' kasunuan, wayruun pag-anyaya, ha waktu hitukbal sin Allah Ta'ala in tungbas sin kakahinang sin manusiya', mangi' marayaw. Manga palangguan ha agama Islam. قبل أيام يسيرة كنتم في شهر البر والخير، تصومون النهار وتقومون الليل، كل ذلك طمعا في رحمة الله تبارك وتعالى، وطلبا للثواب من الله سبحانه وتعالى. Sin pila adlaw limabay yaun, manga kakasi ha agama Islam, in kitaniyu nakasa'bu sin bulan, nagdara sin sataud-taud na barakat. Nakasa'bu sin bulan, nagdara sin sataud-taud na karayawan. Amu in hinang natu' ha waktu yaun, namuasa ha adlaw sin Ramadan, sarta' naghinang sin ibadat, sambahayang kasunnat-sunnatan ha dum niya. In katan natu', hinang natu', wayruun maksud dugaing buwat malaingkan pamuhung natu' sin rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bang man karidaan niya kita. In bang man kalasahan niya kita. Mayta' kita namuasa? Sabab in hiyahangad hulat ta ulung rahmat sin Allah. Mayta' kita simambahayang tarawih, fardu, sunnat, tahajjud? Karna' in maksud, in iyaangan-angan sin kita, madawhat ta in ulung iban rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban in katan sin hinang natu', sin pilay adlaw limabay yaun, in iyaangan-angan natu', in tutungbasan dayn ha Tuhan natu' Rabbul Alamin. Pagka in bulan Ramadan, nanaykud na dayn kātu'niyu. Damikkiyan in dum sin Ramadan, iban in adlaw sin Ramadan, nanaykud na dayn kātu'niyu. Sambil in amu in kahalan natu' ha bulan Ramadan, ha lawm kug iban kuyag himinang sin daakan sin Allah. Karayawan katan iyaangan-angan natu', amu lipat manglipat. Miyagad na nanaykud dayn kātu'niyu. Damikkiyan in pangumulan sin kitaniyu, kiyahilangan da isab. Ha kahaba' waktu, ha kahaba' adlaw, in pangumulan sin kitaniyu kiyahilangan. Dayn ha sabab yan, manga palangguan ha agama Islam. Pagka in bulan Ramadan nanaykud na, in karayawan diyara niya, lipat manglipat, sumagawa' Tumtumun sin kitaniyu in ibadat ha lawm sin Ramadan iban sin ha guwa' sin Ramadan, masi-masi ra siya yari. Masi-masi ra siya in pagsumba natu' pa Allah subay di' maig. In paghinang natu' sin pagpuasa, makatu ha lawm sin hangkabulan, Isnin iban Hamis masi-masi wala' naig. Dayn ha sabab yan. Amu in manga sila. Masi-masi himihinang sin maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha Ramadan. Sambil na naykuri in bulan Ramadan, subay ini hinangun nila ini, in mag-us-us na magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari, patambulun sin Allah in lawag sin pagtawbat. Subay in manga bariman, hituy nila in hinang ibadat, hinang nila ha bulan sin Ramadan. Hituy nila in kusug huminang sambahayang. Hituy nila in pagpalihala sin sambahayang lima waktu, sin sunnat rawatib, bukun sadja ha bulan Ramadan. Unu-unu in katan hinang marayaw, hinang nila ha bulan sin Ramadan, subay nila gam man pakusugun, gam man pakamdusun. Sabab in ini laung sin manga ulama tanda' alamat, pangilahan sin in amal sin manusiya' tiyukbal niya ha bulan Ramadan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang nanuytuy in hinang niya taat pa Tuhan, bang nanuytuy in hinang niya amal salih pa Tuhan, in yan tanda' sin tayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan amal ibadat hinang niya ha bulan Ramadan. Hangkan unu in mapatut hinangun sin kitaniyu, manga kakasi ha agama Islam? Subay in hinangun sin kitaniyu, in jagahan natu' in biya' diin ini katayma' sin amal ibadat sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, bukun maghinang na hadja kita maghinang sumagawa' di' ta jagahan in aturan hikatayma' sin ibadat sin kita. Di' ta hallian layuan in hikabatas sin ibadat sin kita. Subay pakusugun in paghamparu sin aturan sara' sin Allah, amu in mahinang sabab hikatayma' katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin katan hinang ibadat hitukbal natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala.